putih, tarabang tinggi bawarna putih mulus. Kami tarima kadatangan keluarga Ananda Taufik. Kami sambut lawan hati nang tulus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang, Allah yang Maha Pemurah, Pencurah Rahmah. Dengan limpahan rahmah serta hidayahnya, kita diberikan kesempatan dapat berkumpul dan bersilaturahmi bersama-sama di tempat yang mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam acara silaturahim lamaran baantaran anaknda kita Gusti Mailinda Nur Rahmatika bin Bapak Haji Gusti Nur Ataudin Satya Dharma dengan ananda yang gagah rupawan Taufik Mukri Effendi bin Bapak Haji Norman Dani. Alhamdulillah, dalam masa pandemi COVID-19 ini, kita semua tetap diberikan kesehatan dan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga, sahabat, dan pengikut beliau hingga akhir zaman. Yang terhormat Bapak Haji Norman dan Haji Nur Ain beserta keluarga, yang kami hormati Bapak Haji Dharma dan Ibu Hajah Lina beserta keluarga, yang terhormat undangan yang berbahagia, terima kasih karena telah berkenan meluangkan waktu serta meringankan langkah untuk hadir dalam acara ini. Semoga ayunan langkah ibu dan bapak serta hadirin mendapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang berbahagia, hari ini saya mewakili keluarga Sahibul Hijab, keluarga Anakda Tika, sebagai penyambung lidah untuk menanyakan maksud kedatangan dari keluarga Ananda Taufik. Untuk menanyakan ini saya ada pantun. Ada kura-kura tatawa kalempikikan malihat bidawang menari-nari. Hati Ananda Tika deg-degan melihat Anda Taufik datang kemari. Nah, ada apa gerangan? Jadi ulun handak batakun dahulu lawan Ananda Taufik. Bapak Rijal. Bapak Doktorandus Haji Rijal. Untuk yang selanjutnya ini, dari sambutan dari keluarga calon mempelai pria, yaitu Doktorandus Haji Rijali Nurhadi. Duduk kamarian mambaca buku, malihat pesawat turun manukik. Bahubung kami handak baisi cucu, kami menerima lamaran keluarga Ananda Taufik. Kaina pulang kita tambahi. Jadi pada kesempatan ini izinkanlah kami untuk menyampaikan penghormatan yang setinggi-tingginya dan rasa terima kasih yang tulus atas keinginan baik dari keluarga Haji Norman dan Hajah Nur Ain. Karena pada dasarnya dalam suatu lamaran dan baantaran, di samping bersetujunya dua insan dalam terjalinnya tali silaturahmi antara dua keluarga yang mengiringinya. Hadirin yang berbahagia, pada kesempatan ini kami mengucapkan terima kasih kepada pihak calon laki-laki yang telah memberi barang hantaran atau seserahan untuk anak kami dengan ucapan wa asyhadu alla ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allah berfirman, "Berilah perempuan yang ingin kamu kawini suatu pemberian atau mahar sebagai pemberian dengan penuh kerelaan." Surah An-Nisa ayat 4. Pemberian atau mahar ini wajib bagi laki-laki, namun tidak menjadi rukun nikah. Namun banyak sedikitnya mas kawin tidak dibatasi oleh syariat Islam, tetapi merupakan hasil kesepakatan dari dua belah pihak. Yang utama dari semua barang ini adalah seperangkat alat salat dan sebuah Al-Quran, yaitu pakaian untuk menuju kedamaian rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman, "Nawwiru buyutakum bi tilawatil Quran." Sinarilah rumahmu dengan sering membaca Al-Quran. Kain salusin dilipat-lipat, imbah dilipat disusun rata. Barang patalian gasan maikat, jadi liliatan pengantin kita. Nah, jadi hadirin mungkin sudah melihat barang hantaran yang ada di sini. Ada sepatu, ya. Sepatu ini kada apa-apa lah anak datika balain sabalah. Handak nang sama ke pian nih, handak nang balain sabalah kan. Ini pinanya anda Taufik nih membawakan balain sabalah kan. Iya am. Amun sama, anu kada kawa dipakai. Jadi memang harus balain ya kalau. Nah, jadi di sini ada juga pakaian Banjar ya. Nah, mungkin nanti dipakai pada acara pernikahan ya. Nah, jadi sini sudah kita lihat ya, semuanya ada sejadah sesuai dari permintaan dari Ayahanda Tika tadi supaya nanti membimbing Ananda Tika untuk selalu salat lima waktu dan juga Al-Quran supaya bisa dibaca setiap hari ya. Dan juga banyak yang lain, ada kue, ada pisang. Nah, pisang ini nanti ditanam ya supaya berundun-rundun. Jadi rezekinya akan selalu berkembang, bertambah ya. Ini pinanya bebuah bedahulu pisangnya nih. Bujur jua kan. Tapi walaupun tidak berbuah, selalu ada jalan supaya berbuah, ya kan. Demikian juga ya, semoga hubungan ini akan selalu terjalin silaturahmi yang semakin baik setiap harinya. Hadirin dan calon mempelai yang berbahagia, kami juga memohon doa restu kepada Bapak Ibu serta saudara-saudari. Semoga Ananda Tika dan Anda Taufik diberikan bimbingan taufik, hidayah serta kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kelak mereka dapat membina dan membangun suatu keluarga harmonis penuh kebahagiaan, sakinah, mawaddah, warahmah, dan diberikan kekuatan iman, Islam, dan ihsan dalam menjalankan bahtera rumah tangga kelak. Semoga dari pernikahan nanti keduanya akan memperoleh keturunan yang baik sebagai penyejuk hati, pembawa berkah, dan pembuka pintu rahmah, serta jadikanlah ini sebagai bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sebagai bukti ketaatan kepada sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sebenarnya langkah, rezeki, jodoh, umur, semuanya itu tidak ada yang tahu. Semuanya rahasia Allah Ta'ala. Seperti Ananda Tika yang kemudian bertemu dengan Ananda Taufik. Itu sebenarnya dulu zaman SMA sudah pernah satu sekolah ya. Nah, tapi kemudian lama baru bertemu lagi. Jadi itu namanya jodoh ya. Jadi setelah lama berjalan sendiri, Ananda Taufik bertemu dengan tulang rusuknya Ananda Tika. Ternyata jodohnya itu parak haja. Lataknya tuh di Banjarbaru jua. Bebiniannya orang Banjarbaru, lalakiannya orang Banjarbaru, bejalan gin kawa haja ibaratnya. Nah, jadi kaina amun kawin sama seperti naik jukung. Satu di belakang, satu di haluan. Nang di muka mangayuh, nang di muka mangemudi, nang di belakang mangayuh. Supaya kadada nang menghalangi jalan jukung, supaya sampai perjalanan hingga ke ujung. Sakasur, sabanta, sapakalambuan. Satu jukung, satu haluan. Sanasib sapananggungan, nasi sapiring badua, minum sacangkir bersama. Begitu semestinya. Semoga Allah Ta'ala melapangkan jalan Anakda Taufik dan Anakda Tika. Lapang sudah keluarga, saudara, dan mamanya dengan adanya ikatan ini. Semoga mereka berdua benar-benar berjodoh, sakinah, mawaddah, warahmah. Beranak hingga memiliki cucu seperti orang lain, beruntung dan berkah, beriman selamanya. Rezeki tak pernah putus, nasib dan takdir selalu indah. Semoga Allah memberkahi kedua calon mempelai. Amin. Jadi amun nang ngaran jodoh nih, biar kada tatamu, amun jodoh tatamu. Contohnya, garam di laut, asam di gunung, inya juduh tatamu di cubik. Jadi sambal acan. Ya kalo jauh, kalo. Uyah jauh banar di pantai, asam tuh di gunung tumbuhnya, tapi inya juduh jadi sambal acan tatamu di cubik. Nah, sama jua nang kaya ini. Dahulu tatamu satu sekolah. Nah, ambil berjalannya waktu kada tatamu lagi. Nah, di akhir ini tatamu sebagai jodoh. Itu ngarannya jodoh itu rahasia Allah Ta'ala. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Mohon maaf. atas segala kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.